Isor laga naam te salam janai di ase. Aro moi aro moi laga family pura bi Isor laga salam ani ase. Kuti jabo, kiman para khara kuribo, moi laga maiki para salam kuri de, etu terai di kena koi ase. Moi bi sadi hoise, maiki ekta ase, khali ekta he ase. Duita nalage. Aro pratna kuri di ase, ami khan laga church family sob para iman dangor welcome kurise, Pastor Mongyai Konyak ke bi ekdam khushi pa janai di ase. Iman bhal kotha koise, dusra manu laga koi ase na ki bhabana kurisile. Aro apni khan church leaders khan iman dangor church alag alag beleg beleg six or eight churches, what did you say? Nine churches. Wow. Iman leaders khan jama kurina dikhi na bishi khushi pai ase. Pastors khan kiman jon ase ekbar, aru ekbar khara kuribo na ki? Besides them, aru bi ase bola. One, two, three, four, five. Thank you. Women leaders khan ekbar khara kuribo. Thank you, Pastor. Amen jabo. Women leader khara kuribo. Thank you. Please be seated. Church leader Bible study kora time te bishi pratna kuri thakise. Ki kurile hobo na? Church leader khan ke ki laga Isor, ki laga dibo kora time te, moi laga atma te Isor laga atma para revival laga bujai dibi koise. Hoi, ami khan transformation crusade ase to. Transformation to puka ekta para caterpillar hoi na English te. Puka ekta hili hili olop hili caterpillar hoi jai na. Etu ke transformation koi. Total change hoi jai. Caterpillar thakise aro ekdam alag hoi jai. Etu transformation budli, matlab jiban budli hoi jai. Etu hobo nimite manu tu revive hobo lage. Revive hoile hi transformation hoi. Revive hua nai koile, revive nokuri kena bia napabi, hoile bi church leader khan ase, etu karne boil nohoi kena direct hardi para shuru kuribo de, eku nohoi to na. Boil di thakile nohobo to na. Ini tu leader hua nohoi, kiman to hua hoi leader ase. Etu nimite transformation nathaki kena, I mean, excuse me, revive nokuri kena church leader kam kurile to information thaki kena leader kura nishina ase. Information thakile church te problem banabo. Dimag para church leader kurile information. Ajikali information thaki kena leader bishi kura para nimile problem olai. Church bhitor te political party nishina, pastor laga party alag, women leader laga party alag, youth leader laga party alag, beleg beleg party ola to matha para lead kura nimile ase. Chuka te bhat bhaga manu bishi thakile sabji mitha nolai ena bi hoi na. 10ta maiki thakile 10ta bi bhat pakai dile nohobo to. English te bi "Too many chefs spoils the curry" koi. Chef koile bhat paka manu bi koi de, hotel khan te. Chuka ekta te bhat paka manu bishi thakile sabji biya hoi koi. Kotha kotha. Thik hoise ne? Mouth to talk na talk to mouth. Hobi ekta revelation pai ase to. Thik hoise ne? Kotha kotha. Talk to talk. Kutta para kutta ke sikhai dise. Talk to kutta ke koi to. Acha. Too many chefs spoils the curry. Etu karne leader bishi dimag para hi jani kena revive nokuri kena information rakhi kena leader bishi eki logot milile matha matha lagi kena matha kuribo, matha bi bikhabo. Etu karne church leader khan toh church te transformation hobo nimite personally revived hobo lage. Ai, moi ki rukha nishina ase. Ki anise? Etu toh, matha para bole toh poisa ke nai toh. Khai kena pet chuli kena takha te pani khaile, thanda kuri kena English te refresh hoi ta, hoi na nohoi? Refresh hoi jai na, fresh ekta hoi jai. Isor loi kena Pavitra Atma ahibo church leader logote. Refresh hoi jai nisina apni laga atma tu jinda hoi jai. Etu pani kha nisina atma laga pani khabo lage. Aru etu Bible ase. To mane church leader khan Bible anise na ana nai, ekbar dikha. Songbook koa nohoi de, pahori kena songbook ni dikha. Kotai purile najane kena Bible na songbook bi najane ro, kunuba tu na. Pastor ba John 3:16 khuli bi to, ekta bura bisari bisari kena pa nai ase. Pastor, moi laga Bible tu nai no. Koi, kona saisile tai. Gana laga kitab ki bisari thakise. Etu ase to. Hodai pura pura Bible aru songbook nijina hoi jaise. Tokoni church leader to transformation crusade koi ase ami khan. Transformation ahibo nimite revive first hobo lage. Revive nokuri kena transformation anibole laga kotha koile to information hi pabo. Etu karne etu transformation crusade aji ratiba ami khan Hapoi town te shuru nokura nohoi. Moi church leader sob ke challenge kuribole mon jala. Apni revive hoi kena ase na nai? Are you revived? Matha pra information pra church leader ase na, revive kuri kena atma pra ami khan transformation crusade organize kuri ase. Etu karne etu bujibo nimite ami olop points dibo, apni khan likhi kena rakhile bi bhal ase, Bible study ase, olop likhile bhal. Ekta Greek laga kotha ekta dibo moi. Greek laga Bible study nohoi, Bible to Greek te likhise to. New Testament to, etu karne original laga kotha shikile bhal. Tate New Testament te Greek te original Bible to ki kotha te likhise? Greek. Greek laga kotha te revival, revive laga meaning tu enika koi kena ase. Likhibi de, revive koile anazukurio. Angami aru Ao manu laga naam nishina ase. Anazukurio, ANAZUPE, P for parrot, PERO. Sob manu kobi to anazukurio kobi to. Anazukurio. ANAZOPUREO. Etu ase revival, revival, revival koa etu ase Greek te original language. Etu matlab ki ase? Revive. Etu ki revive koi de. Etu laga meaning tu ase to bring back to life. Muri kena thaka jinda kuri dia. Etu ki revive koi. To bring back to life. Muri kena thaka jinda kuri dia. Example, koila muri kena, uff, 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 kena bukhi, bukhi kena, breath, apni laga saans bukhi, bukhi kena, uff, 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 koina, muri kena thaka tu jinda hoi jai, revive koi. Revival tu ketia lage koile, muri kena thaka tate jinda kuribo dibo nimite lage. Amen. Genesis te Bible study ase, aste aste bujai dibo. Aji to revival laga meaning buji kena transform kuribo karne larai kuri jabo. Pastor para koise na, Crusaders to Bible ki koi, history of the Bible he, moi history of the Bible teach kuri thake. Crusaders to Muslim khan ke koi thake, ahi kena Christian khan ke attack kura, etu khan ke Crusaders koi. Actually, New Testament te to nai de crusade kora. Etia ami khan atma ke interpret kuri na atma laga larai kore, kintu history te to dia ase. Crusade koi to naam dia ase history te. Kintu hoile physically attack kura, maiki bacha khan ke morai dia, rape kura, dusra laga religion khan ahi kena attack kura ke Crusaders, Crusaders koi to etu Islam laga followers khan ke koi to. History te toh naam biya, atma te toh ami khan Saitan logot larai kuri kena bhal pali ra kotha toh. Na? To enika hoise. Muri kena thaka time te Adam toh Isor para mati para banaise Adam ke. Hoile bi toh muri kena ase toh, mati ase toh na. Ena thakise. Atma nathakile toh manu toh mura nisina ase toh. Office kam kurile bi, shadi kurile bi, church te kam kurile bi, atma nathakile enika ase. Etu karne etu Adam toh muri kena thakise, aro God came, Isor ahise. Aro Adam laga nak te ena, he breathed into his nostril, koise Bible. Tai laga nak te, tai laga atma dhali dise. Aro ki hoise? Adam toh ki hoise? Etu matlab, God revived Adam with the breath of life. Etu ke revival koi. Muri kena thaka atma aha pichete hilise. Etu karne ami khan etu transformation crusade tu kuri ase. Mura laga atma khan, etu khan Isor laga atma ketia ahibo, jinda hobo. Ketia apoi te thaka biswasi manu khan Isor laga atma para jinda hoi jabo. Etu time te manu laga ichha, manu laga bhabana change hoi jabo. Etu para prithibi te bi shanti thakibo. Hallelujah. Andhara te thaka manu para hi gondogol ani dine. Etu karne revival laga meaning ki ase koile, the meaning of revival means to bring back to life. Muri kena thaka jinda kuri dia ke revival koi. Isor para tai laga nak te, tai laga atma ketia dhali dise, etu time te jinda hoise. Etu Old Testament te ase. New Testament te revival laga meaning toh, Jesus is the light of life. Isor toh revival ase. Ketia manu ekjon Isor ke loi, etu time te tai laga life te revival hoi jai. Ami ekta Bible dibo. John chapter 1 verse 4. John chapter 1 aro verse 4. John chapter 1 verse 4. Puri ase de. Enika koi ase Bible te. Tar logote jibon thakise, aro etu jibon toh manu laga jyoti ase. Sabi de, tar logote jibon thakise. Kun logote? Isor logote jibon thakise. Jibon kun logote ase? Isor logote ase. Aro etu jibon toh manu laga jyoti ase. Duita kotha ase. Jibon, jyoti. Sob manu kobi toh jibon, jibon, jyoti. Life, light. Sob manu kobi life, light. Etu matlab life aha time te light ahe. Etu ase toh Bible study te. Life, light. Life ahile he light, manu laga bitor para light hoi jai. Life nahile life, light hobole napare. Etu karne mutu charibi, biri nakhabi, koa para nohobo. Life nai hoile kenika light dibo tai? Church jabi koina ami khan manu khan ke buddhi kuribo nimite. Mutu nakhabi, drugs nakhabi, rindi baji nokuribi. Etu nohoi toh answer toh. Life nai toh, etu para rindi baji kuri toh. Life nai toh. Etu karne tai light thaki bole napare toh. Isor laga ichha toh ami khan etu Aboi town te light nishina thakibo lage, light. Kote jai manu khan apni ke dikhi kena Isor laga morom dikhibo lage. Isor laga ichha ase ki church leaders logote apni bira time te, bazar te, market te, rasta te, apni dikha time te, Aboi te thaka manu khan para Isor dikhibo lage, morom dikhibo lage, shanti dikhibo lage. Ena nohoi? Hoile bi bishi church leaders enika ase. Morning, morning. Deacon board te boha bi ekdum bhoi khai na bohe. Isor laga kotha buji ase na, tupini lagi najane. Matha tu hili kena ase. Bacha khan bhoi khai, deacon khan ke dikhi kena. Kotha kobole bi napare, pastor ba ke. Hangsi bole najane to pastor to. Apni khan koa nohoi, dusra manu khan koa. Pastor koile sob tai khan ke sai ase. Suku dera karne ase. Church leader should be approachable. Apni khan kina lage? Church leader koile to manu khan para ahi kena kotha kobole mon ja laga character thakibo lage to. Itu life thakile light thaki to. Hai na nohoi? Ami council, moi crusade khan te bera time te ketiaba to councillors khan enika bishi logote moi kam kore, pastors khan, youth directors, leaders khan, youth khan kunuba koi lo moi. Ki koi? Ami naam list bana time te, apni yate jabi, tumi yate jabi, tumi yate jabi. Youth ekta para moi ke koise, "Pastor, morom para moi ke to etu ama logote jabole nidibi." Kile? Utu buri khan to pratna kurile Bible para matha te mari kena chuli la hairstyle sob biya kuri. Bhoi khai de. Konoba to thukhi mari de. Tha, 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 thi, thi, thi. Hoi na nohoi? Hosa la koise, moi jane etu manu khan logote kam kuri saise to. Etu karne moi koise, tumi na thuk namaribi, pratna kura tate. Konoba to brush nokuri kena pratna kore. Hallelujah. Amen. Anyway, church leader laga character to manu khan para approach kuribole mon ja thakibo lage. Kotha kobole mon ja character thakibo lage. Apni dikhi kena nopolabo lage. Etu life to life thakile ahibo to. Hoile bi church leader konoba to life nai. Hoile bi life dibole koshish kore, naam to dangor ase church te. Deacon koi, leader koi, pastor koi, youth director koi, prayer warrior koi, naam to dangor hoile bi light nai. Light nai. Light tu bisari kena ahe to manu khan. Light tu bisari kena ahibo lage. Apni bi kineka lage? Manu khan apni ke polai kena ahe na polai kena jai? So manu hobi to light of the world, koise Isor para Matthew te, "You are the light of the world." Apni dunia laga roshni ase. Torch light nohoi de. Nagamese te ekta jokes ase na. Interpret kuri thakise. "You are the light," Jesus said. "I am the light of the world," koise. Interpreter to. Isor koise, "Moi dunia laga torch light. I am the bread of life," koise. "Moi suka roti," koise. "I am the good shepherd," koise. Isor to saguli mangso nakhai. Nobuji kena interpret kura bi dangerous ase de. Bible najani kena interpret kura para etu ase. Jokes nishina hoile bi hosa ase etu. Bible najana para etu buja nai no. Jesus said, Matthew te, "You are the," duita koise. "You are the light of the world, you are the salt of the earth." Light aru nimok. Light to andhera te rasta dikhai. Nimok to sabji mitha kore. Puka khan para nakhabole protect kore. Salt preserves. To ni mangso kati kena nimok lagai kena, haldi lagai kena sukaile puka nakhai nohoi. Taste te protect kore, preserve kore, nimok to bhal ase to. Manu jhagara kuri thakile, church kondogol kuri thakile, apni thakile tate peace ahibo lage. Church leader ase to, light ase to na. Dimapur te ekta church te jhagara kuri kena, church construction kura time te jhagara kurna, pastor laga party alag, pastor ni laga party alag. Church divide hoise, construction bi rukhi ase. Light howa para hola. Nimok bishi hoise na ki? Asol to nimok thakile to sob mitha hobo lage, mili kena hobo lage. Bishi dhali dise na ki? Hosa nalage. Apni khan huni kena thakibo aru ajikali howa paper te bi olaise. Ekta jaga te naam nokobo. Manu laga biya kobole nohoi, bosti laga biya kobole nohoi. Ekta jaga te. Ekta jaga te. Church laga bahar te 100 meters curfew lagai dia hoile ki na mana. Curfew lagai ase ba church osor te. Church te tala mari kena jaise aro administration la jhagara kuri kena. Church la bahar te jhagara kuri kena members khan, leaders khan laga pura aru police khan aise. Aru girja tu dunia te light dibo lage aro police khan para ahi kena girja manu ke jhagara nokuribi. Etu ki ase? Ajikali hua ase to, ek mohina bi hua nai aro. Etu ki ase jane? Church leaders kutu khan to information thaka la leaders ase, transformation nohoi. Transformation to yate para olai. Information to yate para di to. Matha para knowledge pass kore. Revive koile to transformation de, kile bole tai laga mon para morom kotha koi, shanti laga kotha koi, mili bole laga kotha koi, atma laga shokti loi kena koi. Church leaders khan sob eneka hobo lage. Isor laga ichha to etu ase. You are the light of the world. Apni dunia laga roshni. Aji rati ami khan jai kena olop pasat te moi practical koribo. Etia to theory ase, theory. Etia to moi muk bajai ase. Olop piche te ami khan divide kuri kena practical lagibo. Aji rati tate ground te Isor laga kam kura ami khan mili kena kuribo lage. Etu nimite etu ami khan, etu karne etu Bible study thaki ase. Ekta atma, ekta mon hobo lage. Amen. Etu karne transformation karne lagai nokura time te church leaders yate mili kena thaka counselors khan ami khan first transformation pabo lage yate. Aru etu kina pabo? Revive hoile transformation ahibo. Aji to moi tinta kothai koi ase de, revive, light, life. Kinika koile transformation ahibo? Revive hoile he transformation ahibo. Revive to kinika hobo? John 14, John 1 te moi pura nishina. Revive to kinika hobo? Tar logote jibon thakise. Isor to ketia dibo? Jibon ahibo. Isor ke ketia ami khan personal savior lobo, jibon ahibo. Etu jibon aha pasate ami khan logote jyoti ahibo. Etu matlab, baba honi bole, etu matlab, revival to Isor ketia apni laga mon te raja banai dibo, utu din ba revival ase. Revival to eneka program dangor organize kore ke revival nohoi. Revival to evangelism program kura ke nohoi. Revival to sound system Dimapur para hire kuri kena dangor program ground organize kuri kena eneka calendar te rakhi kena program bana ke revival nohoi. Revival to clap mari kena gana gai kena jump mara ke nohoi. Revival to worship team belek belek mati kena eneka 2, 3, 4 days kura etu khan etu bi important ase. Etu ke revival nohoi. Revival to ketia, when the person meets the light of the world, when the person give his life to Jesus, that's revival. Ketia Isor ke tai laga jibon dibo, etu revival ase. Etu para aji rati para ami khan ekta pratna kuribole ase, etu moi khotom kura toh. Kiman jon ahibo aji, sob para Prabhu Jisu toh tai laga malik ase, eneka kobo karne ami khan atma mangi kena pratna kuribo ase. Poisa iman bishi jai kena organize kuri ase, moi jai kena ase. Iman poisa jai kena iman dangor stage banai ase. Iman manu poisa jai kena bhat banai kena khilai ase. Sound system hire kurina anise na. Poisa jai ase. Etu sob to loss nohobo nimite atma bachabo lage. Hallelujah. Moi kobole mon ja to revival koa no, program ekta kura ke revival koa no. Isor ke log pa ke revival koi. When you meet Jesus, that's your revival. Amen. Isor loi kena ase na nai? I know you're church leaders. Do you know Jesus? Are you born again? Theology pura hoy bi Isor jane eneka nohoi de. Ami theological college khan te Isor laga morom para theological college bishi bi preach kurna birai ase. Moi ene ulta pulta di to theological college. Kiman jon Isor ke life dia na ase. Theological students khan bishi manu Isor noloi kena theology puribo. Itu khan graduate kurina jale toh informed theologian jabo toh. Problem ase toh, itu church te bishi dangerous ase. Mon change nokuri kena degree loi kena olai ase toh. Really? Theological college te bishi manu Isor najani kena theology pura manu moi log paise. Kile aise koile baba para podaise, ama para podaise. Science jabole, engineer puri ase. Third class wala toh Isor ke di ase. Sobse dimag wala toh science pure. Sobse dimag education bhal thaka toh engineer podai, MBBS te podai, MBA podai. Class 10, class 8 drop out kura toh, lat kura toh, Isor nimite podai. Enika koile kinika light ahibo, kinika transformation ahibo. Nijor bi confuse ase aro. Science fail hoise, commerce jaise, fail hoise, arts jaise, fail hoise, theology aise. Nijor bi confuse kurina aise aro kinika boli kena dunia te transformation anibo. Hoi na nohoi? Iman gusa uthi kena nasabi na. Iman apni khan chehra sa toh kunuba toh iman moi light, light la kotha koi ase aro. Light on kuribi toh. Light off kurina ase tumi khan kunuba. Crocodile nisina lamba hoi ase. Moi ke nidikhi na ke, kunuba toh giraffe nisina bi ase. Hasibi na, hoi na nohoi? Hosa kotha koise na misa kotha koise? Confuse kuri kena theology puribo jai, revive hua nai, transform hua nai, information toh ase de. Purise toh kitab toh. Thesis bi likhise, library te bi iman time khelaise. Library bhorta ase. Genesis to Revelation jane, hoile bi author of the book ke najane. Itu loi kena church leader kam kore. Confuse olaise, anda manu para anda manu ke loi kena jale, tai bi jokhom pabo, itu bi morai dibo. Itu karne Isor para Pharisee aro Sadducee ke gali dia tu itu ase de. Matthew, Mark, Luke, John tu puribi. Isor para enika koise, "Oi!" Nagamese para kina bi nokoi, biya kotha koise tu Isor para. "Brood of vipers," koise. Itu sap biya wala ke koi de, viper koile poisonous snake na. Foxes koise. Church leaders khan ke koise de. Kiman bhal na? Church leaders ke koi ase toh, Pharisee, Sadducee ke. Fox ki ki kobo? Jungle kutta kobole mon jai kena koi ase, kutta. Sial. Foxes, brood of vipers. Eneka likhi na ase Bible te, iman biya kotha, huni bole bi biya. Manu khan public para huni kena koise, Pharisee, Sadducees khan ke. Ha? Apni khan, hunibi de, Isor koise, apni khan, English te first kobo, "You yourself do not enter the gate, neither do you allow others to go in." Nijor bi gate para nughuse, manu ke bi ahibole nide koise. Latwa, pakla, ura, koise. Nijor bi nughuse, matlab, nijor bi Isor najane, manu ke bi loi kena jabole najane. Church leaders ki koi ase etu, itu khabi. Itu khabi. Laga din na, Isor najane kena church leaders bishi ase. Itu para problem ase. Ami khan government ke blame kore. Church te bi bemar ase de. Church te bi bemar. Corona bi biya wala toh sin ase toh pap. Corona toh ajikali morai ase. Poila para pap para manu morai ase toh de. Government pap ke interest nai toh. Government toh khali corona ke interest ase. Hoile bi Isor toh apni laga life te interest ase de. Hallelujah. Praise the Lord. Corona laga iman kotha koi ajikali morai dia laga suku para nidekha misna misi virus ekta. Pap para iman morai ase toh manu ke. Pap para iman gondogol kuri ase. Pap para iman confusion ani ase church te. Oi! Let's wake up. Suku khulibo ahibi. Aji toh Bible study te I want you to go transformed and not informed. Information thaka para church leaders kuri ase. Program conduct kuribole para para church leaders kuri ase hola. Khara kuri na pratna kuribole jana para hi kuri ase hola. Kiba to jana para church leader ase to na. Thank God. I salute you, respect kuri ase. Isor jani kena ase na nai? Moi jane, tai Isor jane, tai Isor jane, moi jane, tai Isor jane, Isor jane. Gana git kura bi Isor jane. Isor jana manu bishi thakibo. Gana gan to moi sai thakise. Atma de gai ase apni. Konoba to suka mas nishina gai ase. Ki gai ase na? Moi sai thakise. Light ase na nai o? Tai logot bi light ase na nai o? Light thaka tu ni jane de. Pratna kuram di jane, gana garam di jane. Hello? Light thaka tu na? Gana garam de, pratna kura ram de, Bible pura ram de, Bible study ram de, ini jane. Kono de ne na ya ase. Etu para jani to, light ase na nai? Amen. Hoi na nohoi? Etu nohoi to na. Hosa kotha koi, ami ketiaba to mon te, aya, ka kore de, raja maja khai kena chula nishina. Etu karne yate Bible te koi ase, "In him was life." Isor to life ase. Etu karne revival to ketia hoi bole, ketia Isor logote ami khan personal encounter kuribo, etu time te ami khan logote revival thake. That's the meaning of revival. What happens? Dekhibi, revival aha time te ki hoi? Revival para ki kore? Revival causes us to see. Revival para ami khan Isor laga ichha jani bole de. Revival lagile suku khuli jai to. Revival causes us to see. Buji bole de. Isor laga ichha jani bole nimite ami khan revival lage. Suku khuli. Prophet Elijah ke attack kuribole dushman khan aise koise. Jane na najane? Eneka nasabi na. Bible purise na pura nai? Etu to Sunday school jabo lage na ki church khan to? Prophet Elijah buhi kena thaka time te ek din ahise koise, dushman khan tai ke larai dibole. To tai laga servant para, tai laga chamcha, tai laga nokor para dikhise. Nokor la naam tu ki rakhisile? Naaman nohoi. Atu ki jaga? Anyway, sob leaders khan mili kena ase. Naam tu koi thake to. Hoi. To itu tai laga nokor to aise koise, dikhise koise. "Oi, sab, sab. Ahi ase." Ki ahi ase? Dushman khan ahi ase. Ha. To Elijah to chintai nai. Church leader ase to tai. To tai to suku kula laga leader ase to. Problem nai. Ini koi thake. Ahi ase, oh, sab dushman khan ahi ase. Elijah para ki koise jane? "Oh Isor, suku khuli dibi." Na, jane to na? Suku khuli dibi. Tai laga pratna huni kena Isor para atma la suku khuli dile. Pura langkhang te angels khan khara kuri thakise. Pura langkhang te na. Pura mountain khan bahar te angels buhi kena dushman ke bi bishi wala angels khan Elijah khan ke protect kuri thakise koise. Etu crusade tu kunba jitise apni khan bi kina bhaba na kore. Elijah khan para jitise to etu crusade. Kile tai khan logote aha dushman para bi tai khan logote thaka angels khan to bishi wala thakise koise. Praise the Lord. Hoile bi etu kineka dikhise? Suku khula para dikhise. Aji rati angels ahibo pare de ground te. Suku khulile dikhibo. Moi bus te aha tate pratna kuri kena ahi thakise, moi kali rati bus te. Moi la atma te Isor para ekdum pratna kuri, mangso bi dukh paise, khoma bole mon. Lekin phat phat uthi jai. Etia bi olop enika dukhi laga nishina ase. Eko nai, pani bishi khaile hoi jabo ek din karne. Phat phat uthi jai. aru prarthana kuribi koi Isor logot. Bohi ase, prarthana kuri, mask lagai kena. Mask bhitor te prarthana kuri. Aru olop tumni lagi uthai de. Uthile moi laga mon chule prarthana kuribi koi. Mangso tu dukh, atma tu prarthana kuribole mon. The spirit is willing, flesh is weak. Moi nije koi dia koi. Kapur bi mari kena prarthana kuro na, prarthana kore. Matha ghuri na tumni lagi ase. Ghumai thakte aru uthi jai. 100% bhal para ghuma nai. Khali larai kuri kuri nai. Etu time te Isor laga atma para koi, pungja pasute eku ghor te thik nahala time te ground te jai kena apoi laga pap swikar kuri na prarthana kuribi koise moi. Morning te 3:32 te pungise moi. 3 baje ata te pungji kena pastors khan ahi kena moi ke lobole lagise. Moi pastor moi ahi ase. Ground te log pabo de, tate first prarthana kuribo ahi. Moikhan tinjon jai. Moi la sadi moikhan sob dukh pai kena jaise. Etu mangso tu dukh pai dile ami khan etu ke crucify kuribo lage toh. Tai laga ichha hi kuribo nohoi toh. Ketiaba toh tai bhat khabole mon jaile bi prarthana kura para tai ke bhat di khilabo lage. Eku nohoi toh. Enika hoile larai jiti nohoi na nohoi. Gussa uthile bi ketiaba toh gana gabo lage toh. Larai ase de. Gussa bishi uthile gana gabi de. Jiti jabo etu larai toh. Kuri sabi. Kiman jon short temper ase. Thik ase na? Bonus, baba ekta, ekdam bonus ase. Heaven jabo, baki sob hell jabo. Kiman jon gussa uthe, thik ase. Short temper khan bi ase na nai? Iman bhal de, abo etu sob angel hi ase no. Iman khushi ase toh angel logote kam kuribole. Gussa uthi na nuthe? Short temper khan hath uthabi toh. Ha, fuse khata khan sob hath uthabi. Etu larai jitibole mon jaile na, spirit of anger, hoi na? Gussa laga atma, etu boil kuri na volcano nishina, kuta biya boi ola time te, matuk di jai na, hallelujah, kuri toh, thanda hoi jai. Enika larai kuri toh, mangso di larai nokore, gussa utha time te ami khan mangso nojulai. Gussa utha time te biya kotha nojulai. Gussa utha time te ami khan Isor laga weapon julai. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Light ahi ase. First etu thanda lagisile toh. Hallelujah koisu. Battery olop olop charge hoi ase na. Isor laga kotha para light ahi toh moi jane toh na. Etu ase. Etu karne ami khan atma te roshni lage. Light. To mane apoi laga pap swikar kuri di baba, ami khan tinjon jai na, kneel down kuri na. Apoi karne kura lage. Please remind me, we're going to do that again. Two things to remind me, to pray for the forgiveness of Apoi. And what was the first thing I said earlier? Aru sob kita announce nokurile bi hoi jabo. Etu church leaders khan hoile bi bhal ase. Isor laga atma para moi ke divorce, adultery, enika koise toh. Apoi te bebhichar kura, shadi kuri kena dusra logote suku olai kena, khomai kena bira bishi ase koise. Divorce kura khan bi bishi ase. Hosa na misa ase? Etu najane history tu. Etu laga atma kam kuri ase bishi. Alag kuri dibole. Families divide kuri dibole, divorce kuri dibole, adultery, shadi kuri kena dusra logote khomai kena bira. Spirit of lust. Mangso laga atma bishi birai ase bishi apoi. Hosa na misa ase? Isor toh misa nokobo toh. Na yate bohi kena ase. Eni koa. Ajikali church leaders hoile toh scanning machine ekta thakile bhal ase. Janibole na, kun dusra logote humai kena ase. Easy na, pastor bi loi na, corona toh test kuribo pare, temperature toh. Isor iman bhal toh, eni hoile apni sorom khabo toh. Eba toh rukhi toh, apni ahibole rukhi toh. Hoile toh eni banabo pare toh Isor toh. Mon test kura laga machine ekta nai. Kun khumaise, kun misa koise, kun poisa chor kuri kena ase, kun dusra laga bacha bukhi kena birai ase, scan kuri kena, ila dimag te dikhai ase, battery down ase. Ene hoile toh bishi bhal hobo lage. Church kam bi bishi easy hobo lage. Revival program bi nalage, bishi bi dibo. Oh, tumi ahibi, Isor logote. Nalage toh. Iman easy. Hoile bi Isor toh bhal. Manu osor te apni ki sorom nikolai diye. Apni para hi bisari kena ahile tai maaf kuri dibo. That's why God is good. He does not expose, embarrass you. Amen. Hallelujah. Sob laga pap toh machine te ulai jabo, bishi bhal hobo ase. Ketiaba toh moi bhabana kore, mobile laga battery down hua time te jana nishina ete. Manu laga matha te kiba ekta signal ekta banaise koile Isor para kinika hobo thakishe na, church te aram te. Pratna kura nai, battery down. Misa koise, battery down. That's why you see, it is very important that we learn to seek the will of God in our life. Hallelujah. Pap sikar kuribi koise, mangsu laga atma birai ase, ghor alag kuri dibole, divorce kuribo karne bishi Satan para kam kuri ase. Etu karne pratna kurisile ase. Moi biswas ase, Isor hunise. Kiman lamba pratna kurise, aji rati result olabo, kali porsu olabo, hoi na nohoi? Kuri kena aro Isor para nuhuna nishina kuri thakile. Etu karne revival para ki kure bole, revival para suku khuli de. Isor revival tu ki ase? Jesus is revival. Isor ketia lobo, etu revival ahibo. Etu ketia revival ahibo? Isor ketia ahibo? Pap realize kuribo, oh, moi papi manu ase. Moi galti kurise. Revival para Isor laga icha janibole dibo. Prithibi te, dunia te, church te ki problem ase? Revival thakile Isor laga icha janibo paribo. Number 2, revival brings the blessing. Revival para ami khan laga atma suku khuli de. Number 2, revival para Isor laga ashirwad, blessing ahe. Revival brings the blessings of God. Isor laga ashish, Isor laga blessings, revival para ahe. Isor laga blessing tu ki ase? Poisa hi nohoi to. Bishi manu bhabana kore, poisa pani thakile Isor laga blessing ase. No? Ghor thakile Isor laga blessing ase. Isor laga blessing tu poisa hi nohoi de. Mota maiki mili kena thaka bi, etu bi blessing ase to. Nohoi? Kobi to, bank te poisa thaka bhal na, mota maiki mili kena thaka bi bhal. Poisa 10 lakh thaki kena bi mota maiki nimili to hell ase to. Church te heaven nishina hoile bi ghor jale hell hoi jabo. Blessings of God is not just money. Where there is love, where there is peace, where there is unity, there's blessing. Aru etu kinika ahe? Revival thakile ghor te mota maiki mile. Mota bi suku khulise, maiki bi atma la suku khulise, bacha khan bi atma laga suku khulise, mili kena pratna kura bi suku pani khuli kena ekdam moza para mangso te akhone dhali kena bhat kha nishina, gauri mangso te mitha para pratna kuribole pare ghor te. Etu ase revival to. Program nohoi to revival to. Revival is when you have a transformed family. Ama bi, baba bi, bacha bi mili kena pratna kuri pare. Aiya, kiman bhal. Enika revival mangibo de, ami khan apoi de. Ground te kandi kena gana gai, etu nohoi kena ghor te jana bi mota maiki mili kena pratna kure. Etu la revival mane. Family revival. Etu laga transformation mane. Revive nathaka para mota maiki, Nagaland te bishi manu, mota maiki ki logote ekta bisna khumai, mon alag. Ekta dikchi te mili kena bhat pakai, bhabana alag. Ki labh ase to? Ekta bisna te khuma to ki labh ase? Mon nimile to. Chuka ekta te pakai kena, ekta dikchi te cooker te bhat pakai kena kha to ki labh ase? Bhabana alag thake. Mota para maiki la kotha nohone, mota para maiki la kotha nohone, bacha khan para ama laga kotha nohone, baba para bacha la kotha nohone, baba para bishi busy bahar te bera thake, ghor te ki hoi ase najane, bacha kiman class te jai, kiman sal ase, etu bi najane, baba khan kunuba. Nijor bacha laga birthday najane, anniversary najane, maiki laga birthday najane, maiki ki dukh pai ase najane. Maiki toh ekdam bed laga gondogol hoi kena, ki ki hoi kena, maiki khan laga body te complication bishi thake, aya, khao thik nai bole, dawai khabi, enika koi. Nohole kot hobo? Revive hoile toh na, morom lage, ki bishi. Ahibi, pratna kuri dibo. Hallelujah. What a good revival. Mota maiki mili kena, bacha khan mili kena thakile kiman bhal hobo. Itu laga transformation pratna kuribo ahibi aji. Khatam kuribole ase de. Itu laga transformation mangibo ahibi. Hallelujah. That there will be unity at home, ghor te unity thakibole. That there will be peace at home, ghor te shanti thakibole. That there will be healing in the hearts, mon te chamkai thakibole. That there will be communication at home. Kotha baji thik thak kuribole paribole pratna kuribo. That there will be honor at home, ekjon ekjon ke adar kura karne pratna kuribo. That the family can sing together. Ghor manu khan mili kena gana gabole paribo karne pratna kuribo. Itu revival ase. Ketia mota maiki suku pani olai kena mon mili kena pratna kuri pare, itu revival. Ketia bacha khan ama baba mili kena eki logote ghor te family prayer meeting lobole pare, itu revival. Ketia girja te aram te manu khan bang church porta kuri kena Sunday te hi nohoi, Easter te hi nohoi, Christmas te nohoi, normal Sundays, normal din te girja porta hoi, Bible loi kena ketia manu khan church te ahi kena porta hobo, itu revival. Normal days te porta hoi na nohoi? Tadi asa manu asa, every service very good, bishi bhal ase. Wonderful. Bishi churches te khali ase to. Church iman dangor dangor banai kena ase. Ghor ghor jai kena manu nahe. Moi church dangor ekta te preaching kuri matise moi ekbar. AC laga church. Iman bhal. Moi bi chuli kena eku nohoi. Iman moza lage to AC. Church te preach kuri matise. Five row nisina te manu half half ekta jaga te duita tinta. Church iman manu nai. Moi laga sati ekta Europe te thaka moi Nepal te log paise. Moi jen kotha koa Europe te dangor dangor church khan bon kuri kena kunuba toh shopping mall pai, kunuba film hall hoi jaise. Manu nai. Transformation nai toh. Etu para church jabole mon nai toh. Noksa bi dikhise, taila phone te moi ke dikhaise, etu ase sir. Church thakisile, ekta homoi toh ekdum gana gai kena, church jabole manu khan iman khushi pai kena ahise, aji toh shopping mall hoi kena ase. Church dangor dangor te sabji bikri kuri ase, kapra bikri kuri ase, film hall nisina mane film dikhai ase. Kinika kuri kena prithibi te roshni ahibo? Girja te enika andhera nai. Etu karne revival mangise koile, ketia revival ahibo prithibi te, apoi de? Ketia revival ahibo? Church te porta hobo, Bible lobole ahibo, Bible loi kena ahibo, songboki nohoi. Ghor te pratna kuribole mon jabo bacha khan para. Ama baba logote pratna kuribole khushi pabo. Ketia prithibi te revival ahibo, maaf kuribo, ekjon ekjon para maaf kuribo, ekjon ekjon ke suku nujulibo. Ketia prithibi te revival ahibo, office te hoile bi, tate table bitor para ami khan poisa nidibo, kam biya nokuribo, honesty thakibo, integrity thakibo. Ketia prithibi te revival ahibo, ekjon ekjon ke diya baji kuribo, giving, generosity thakibo, morom kuribo, dibole mon jabo, tumi laga juta dibo mon jabo, kapra dibole mon jabo, chutney banai kena neighbors ke khilabole mon jabo. Kile revival thakile morom thaki to. Etu karne apni poisa na thakile bi ekta chutney bana to, iman mitha, ekla to nakhabo, neighbors ke bi dibo, ena kobo de, sale revival ahile enika ase to. Enika ase to, revival ahile na, sharing thake, generosity thake, giving thake. Revival ketia ahibo tate, gari thaka manu bi sob ke mati kena, khorili sob mati kena church jabole mon jabo. Tai ekla jabole sorom khabo. Taila mon juli ase to, Isor lo juli ase to, mane, aiya, gari te ekla jabo na, sorom khabo. Manu bisaribo. Etu ase revival to. Praise the Lord. Hallelujah. Gana gana te hath uthabo apni, revival thaka time te. Manu khan laga nasabo, you will participate. Ketia prithibi te revival ahibo, apni suku pani ulai kena, bacha khan karne, maiki bacha karne kandibo, pratna kuribo. Ketia revival ahibo, drugs kha manu khan bi khabole mon nathakibo, chari kena church te polabo, mudu kha manu bi alsi lagibo. Ketia prithibi te revival hobo, there will be healing in the land. Prithibi te shanti thakibo, changai thakibo. Hallelujah. This is revival. Revival causes our eyes to see. It brings the blessings of God. Isor laga ashish. Itu Isor laga icha ase, church leaders khan. Revival to ahibi. Konyak church te nohoi. Nepali church te nohoi. Police church te nohoi. Police church ekla te nohoi. Konyak church ekla te nohoi. Nepali church ekla te nohoi. Aru ki ki church ase? Nagamese church ekla te nohoi. Aru Ao Phom church ekla te nohoi. Aru ki ase? NCRC ekla te nohoi. Nijor laga family para shuru kuribo. Hallelujah. Itu laga transformation process to nijor laga life ke revival bani dibo. Are you ready? Praise the Lord. Ki ki church hobi? Itu laga etia transformation process to ground te jui ula tu nohoi na. Moi laga life te itu jui julai dibi itu bole. Revival begins with me, with us. Hello? Ami to ground te dukan khan dikhi na, moi photo eman khushi paise, bhal ase, bishi plan down kuri ase. Maybe mona pratna to every individual Isor ke jani bole ke. Hallelujah. Khuri ekta di jui nolaile itu dusra jui nojulibo to. Duita khuri lage to. Hoi na nohoi? Hoi na nohoi? Apni julile, apni laga sathi bi julibo. Apni julile, mota bi julibo. Apni julile, maiki bi julibo. It takes two to tango. Hoi na? Duita julibo. Tai ke julibi, julibi koi mota karne pratna kore, apni to revive hua nai. Maiki karne iman pratna kore, apni maiki julibi, apni to revive hua nai. Bacha khan bodli kuribo karne iman pratna kore, nijor to jui nai. Hello? Transformation kineka ahibo, koi de. Let the revival begin in you. Pratna kuri tayar ase na nai? Itu revival moi para shuru kuri dibi. Hallelujah. Kapra letera hoile bi ami khan sob ekdam.